wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Wianeta Nurrahmadanti Kristiawan dari Prodi S1 Keperawatan dengan NIM 2109535 kelas 1B UPI Kampus Sumedang. Nah, di sini saya akan melakukan kegiatan latihan napas dalam, batuk efektif, dan juga postural dryness. Selamat menyaksikan. Assalamualaikum Ibu. Waalaikumsalam. Ibu, maaf mengganggu ya. Sebelumnya izin perkenalkan, nama saya Wianeta Nurrahmadanti Kristiawan dari S1 Keperawatan, mahasiswi Universitas Pendidikan Indonesia. Nah, kalau boleh tahu nama Ibu siapa? Zahra. Ibu Zahra. Ya udah sesuai dengan data ya Ibu ya. Nah, sebelumnya izinkan saya mencuci tangan terlebih dahulu ya. Iya. Ibu, apa kabar hari ini? Alhamdulillah membaik. Tapi tadi malam tenggorokan saya terasa gatal. Gatal ya Bu ya? Nah, sesuai dengan jadwal bahwa hari ini kita akan melakukan latihan napas dalam dan batuk efektif. Nah, sesuai kan Ibu sekarang jadi dahaknya susah keluar ya Bu ya kalau gatal itu. Kita latihan aja ya Bu ya? Ibu udah siap? Siap. Oke. Ibu boleh saya bantu. Ibu boleh berdiri begini. Tangannya boleh di sini. Pegang perut. Nah, biar nanti bentar ya Bu ya. Ibu boleh nyender kalau sini aja nyendernya ke belakang. Ntar ya saya tambahin bantalnya. Ibu. Biar agak enakan. Nah, kayak gitu Bu. Udah enak? Udah. Ini ke sini. Nah, latihan ini ada 3 ya Bu ya. Saya contohkan dulu. Nah, yang pertama ada latihan napas dalam. Nah, kayak gini. Ibu tarik napas, keluarin dalam mulut pelan-pelan. Nah, kayak gitu. Nanti biar Ibu ngerasain pernapasan Ibu kayak gimana. Kayak dada kan mengembang kayak gitu ya. Yang kedua, tarik napas, terus tahan dulu 3 detik aja, terus keluarin. Nah, yang terakhir, tarik napas sambil Ibu batuk efektif kayak gini ya, kayak gini aja. Nah, kayak gitu supaya dahaknya keluar. Nah, Ibu paham? Paham. Mau dicoba? Boleh. Ya, boleh. Step yang pertama, tarik napas, keluarin dalam mulut pelan-pelan. Tarik napas 3 kali ya Bu ya. Lagi. Nah, ya, bagus. Rasakan ini dadanya, terus ini apa? Pernapasannya. Terus yang kedua, 1, 2, 3. Ya. Napas 1, 2, 3. Tarik napas lagi. 1, 2, 3. Nah, yang terakhir biar dahaknya keluar, jadi tenggorokan Ibu nggak gatal lagi. Coba yang terakhir ya Bu ya. Yuk. Ayo. Iya, bagus. Sekali lagi Bu. Ada dahaknya? Nih. Boleh masuk. Udah. Oke, bagus. Nanti dahaknya dipisah aja Ibu. Ya, baik. Nah, sekarang Ibu boleh tidur lagi posisinya ya, biar Ibu istirahat lagi nih. Saya simpan dulu. Ibu boleh tidur lagi. Udah selesai ya Ibu ya. Semoga Ibu lekas sembuh. Dan jangan lupa kalau misalkan nanti tenggorokannya gatal atau batuknya susah keluar, lakukan latihan yang tadi ya Bu ya. Terima kasih. Iya Ibu atas waktunya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu, bagaimana kondisi hari ini? Alhamdulillah. Iya, baik Ibu, perkenalkan saya Wianeta Nurrahmadanti Kristiawan. Nah, di sini sesuai jadwal kita akan melakukan postural dryness. Ibu sebelumnya sudah tahu belum apa itu? Belum. Nah, postural dryness ini yaitu untuk mengeluarkan lendir. Jadi batuknya biar keluar dahaknya ya, karena kan supaya tenggorokannya juga tidak gatal ya Bu ya. Sebelumnya Ibu belum melakukan kegiatan ini kan? Nah, kita coba aja ya. Ibu sudah siap? Siap. Bentar ya, saya tambahin dulu bantalnya. Boleh angkat kakinya Bu? Kita buka ya. Terus Ibu sedikit sini. Ibu boleh bisa berdiri? Ibu boleh dulu. Dah cukup. Oke. Ibu sekarang badannya baik bisa? Ya Ibu, nanti bantalnya disetel di dada aja. Kayak gitu. Sudah cukup.
sana Bu, bawa aja ini di sana. Cukup Ibu. Sekarang Ibu gimana, udah agak enakan belum? Enakan kan tadi beberapa cara juga ya supaya nanti darahnya bisa keluar kayak gitu. Sekian aja Ibu ya, cuma beberapa aja. Terima kasih ya Ibu ya. Iya, Assalamualaikum. Sekian kegiatan yang telah saya laksanakan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.